Hmoob Mes Kas muab kiag 2000 dollar rau niam tais xwb ces. Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv pom qhov lawv tso no los ob peb zaug no lawm, tiam sis kuv tsis tau muab coj los teb rau nej. Cov niam tais los yog cov niam cov txiv, kuv thov zam txim los ntawm nej, tej zaum kuj tsis muaj coob leej ntau tus yuav npaum ntawd, tiam sis mas qee leej qee tus yeej zoo li ntawd. Yog nej yuav ua li no, thov nej los noog tom ntej me ntsis no, kuv yuav tso tig tsom lub suab nkauj rau nej noog na. Nyob rau ib lub zos muaj ib tug me ntxhais, nws niam nws txiv muab nws yuam mus yuav suav. Nws quaj los quaj, nws thov los thov, los nws niam nws txiv yeej tsis quav ntsej txog. Suav nkawd tau nyiaj muab nws muag li tus ntshiab, chim chim kuv lub siab thiaj li los. Zoo siab thiab ua tsaug ntau, yog tias nej tau hnov lawm no, thov nej tiv xav rau puag pem suav.